Keçenleri Noman Çelebicihannıñ hatırasına bağışlanğan tedbir keçirildi. Eglence programması şekilinde teşkil etilgen tedbir gençlerimizniñ ayrıca diqqatını celp etti. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda ikâye etile. Qırımtatar gençleri arasında ilk sefer breyring tedbiri ötkerildi. Daa ne olacağını bilmegen musafirler ise oyun ne vaqıt başlanacağını sabırsızlıqnen beklediler. Noman Çelebicihannıñ hatırasına bağışlanğan merasim milliy gimnimiz ile başlandı. Noman Çelebicihan, bilemiz ki, eki tane universitetni bitirdi, birisi İstanbulda, birisi Sankt-Peterburgda ve öz öz etrafına öyle de bilgili adamlarnı topladı, Amdi Geraybay olsun, Abibulla Odabaş olsun ve digerleri, ve olarla beraber qırımtatar cumhuriyetini qurmağa tırıştılar ve qurdular. Yani bizim Aytmağa istegenim, bilgili oluñ, yaşlarımız bilgili olsun ve böyle devamında biz öz devletimizge qavuşırmız. Bizim yaşlarımız tarihını, urf-adetlerini, dinini nasıl derecede bileler körmege istedik, çünki bizim insanımız, halqımız bek aqıllı insanlardan. Eki turdan ibaret olğan oyunda eki taqım, Qardaşlıq şeer cemaat teşkilâtınıñ azaları ve Vatanperver gruppası iştirak ettiler. Özlerini tanıtmaq içün taqımlar mahsus azırlanğan video levhalarını taqdim ettiler. Sualler esasen tarih, medeniyet, sanat, din ve tilimiznen bağlı edi. İlk sualler yañğırağan soñ, oyun ğayet ciddiy ve ağır olacağı duyuldı. Amma buña baqmadan, oyun ğayet dostane müitte keçti. Taqımlarnıñ tarafdarları da bu oyunda faal iştirak etmege tırıştılar. Bugünki tedbirde men Qardaşlıq teşkilâtınıñ tarafdarı olam, Qardaşlıq taqımınıñ, çünki er vaqıt olarnen birlikte çalışa edim ve onıñ içün olarğa qol tutmağa tırışam mında. Menim dostlarım bu qırımtatar vatanperver gruppası, men de o gruppağa kirem. Elbette, ep men episiniñ içün netem, qol tutam, amma qırımtatar gruppası içün çoqça, elbette, dostlarım yaqın menim. Endi birinci turdan soñ iştirakçiler ğayet eyecanlı ediler. Allağa şükür, keyfimiz bir coruq ve azırmız yeñmege. Bazı bir sualler ağır, bazı bir sualler ağır olmasa da, lâkin biraz dubaralı. Ğalebe bu eñ esas degil, eñ esas bu iştirak etmege. Ekinci tur ise Qardaşlıqnıñ ğalebesinen yekünlendi. İştirakçiler qıymetli bahşışlarnen taqdirlendiler. Aqşam yarışmalar şaqa ve oyunlarnen yaraştırıldı. Meraqlısı şu edi ki, kelgen qızlarnıñ urbalarında bir de bir qırımtatar milliy elementleri bar edi. Bu mevsimge kelmek içün bir şart edi, yani mıtlaqa ya da fes, ya da marama, bizim milliy medeniyetimizni köstergen bir eşyanı kiymek kerek edi ve men de Bu maramanı seçip aldım ve bu marama, körgeniñiz kibi, pek eski, bu qart apçemniñ maraması. Mına bugün pek meraqlı aqşam olıp keçti ve biz epimiz toplaştıq ve ve bu aqşamnı iştirak ettimiz. Yahşı olur edi ki, bu aqşamlar daa sıqça keçirilse. Qırımtatar yaşları tarafından halqımıznıñ ulu oğlu Noman Çelebicihannıñ adına bağışlanğan tedbir faydalı oldı demek mümkün, çünki kelgen gençler tedbirden ğayet memnün qaldılar.